Un bel Milos. E chi lo ha donato? San Gennaro da Napoli. Come chi è San Gennaro? Lo conosce tutto il mondo. Gennaro Rino. È successa la magia, è arrivato San Gennaro e com'è bella la vita mia! E che devo fare? Sono un vecchio bambino, mi piacciono i regalucci. Mi piacciono i regalucci come mi piacciono 'e gelatucce. So' accussì belle ca pareno modello. Perché i vostri regali me fanno turnà guagliunciello. Per esempio, adesso ve lo dico, primma acalavo 'a capa a chi bascia e vedevo tutte cose musce. Ve lo giuro, pareva nu cannulicchio. Adesso invece, roppo San Gennaro, acalo 'a capa, guardo buono a chi bascia, uò, è resuscitato 'o panzerotto! D'altronde è normale, pecché 'e miracoli, si nun 'e fa San Gennaro, Chi cazz adda fa? E isso ca bello e buono, puah! Pff! Fuochi d'artificio e trasforma tutte cose. 'A faccia 'e chella 'nzevata! Comme che 'a 'nzevata? E lei, sempre lei, e lei, sempre lei, 'A matrigna 'e Biancaneve. Ca pozza passà nu guaio. I' che 'nzavatore. Niente di meno. Teneva ddoje figlie ca erano duje scarrafune. 'E purtaje a 'o castiello addo 'o principe ca teneva duje pacche e nu pacco. Nu piezzo 'e stocca ca quando 'o guardavano 'e guaglione dicevano 'O pri', che 'a fate 'a menà? Lo porta chillu duje scarrafone, invece d' 'o purtà 'e purtà 'o zoo 'e Capemonte. Pecché 'a luntano parevano duje scarrafune, ma si 'e figlie d' 'a matrigna 'e Cenerentola 'e guardava buono 'a vicino, erano ddoje scigne! Ma che sta succerenno? Guagliù, me sento male! Guagliù, Cinquemila ossa! Nun ce 'a faccio cchiù! M'aggia cucinare! San Gennà! San Gennà 'a capacità! San Gennà hai 'itto bene! Pe comme me fai sta bella a me! Comme sto bene! 'O culo se move sul isso 'ncopp 'a seggia! Ma chi che è uno balla 'o rock and roll? Ua si me movo nu poco poco tra poco m'esceno 'e zizze! San Gennaro che 'e cumbinà? Io stevo comme 'o pazzo e mo guardo va 'a faccio Mamma mia! Oh dice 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 E che cazzo è dice? Ma che cazzo ci sta a dicere? 'O saccio, aggia mettere 'e canzone, aggia mettere 'e richieste, ma secondo voi nun aggia parià? E che cazzo avite fa? Me faciteme arrecrià! Faciteme convincere ca qualcuno me vo bene. Grazie almeno, almeno tu, San Gennà. Solo tu vuò bene a me. Solo tu l'hai capito che mi piacciono 'e regalucce. Grazie di questi regali. Mamma mia comme so' belle! Era nu vicchiariello e te te 65 anne, nu giuvinotto. Oh, era già, oh, veramente bravo. Diego, e come ci facciamo stai bene? Mi pare nu motel. Meraviglioso. Meraviglioso Gennaro Rizzo. Io regalo come gratitudine questo pessimo spettacolino. Vorrei ricambiare con altro, ma certamente la gratitudine è un sentimento che mi appartiene. Ma le parole sono sempre uguali. Grazie, grazie di cuore. Gennaro Rizzo. Grazie anche agli altri benefattori, a Luigi Pepe, a Occhi Verdi, a Antonietta Molinari, a Gioacchino da Partinico, a Michele Ruta da Fano, a Don Matteo da Monza e a Maria Lamura da Procida.